Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 14 tarík Epril, 2025. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór hórtal, Rohingya Folostinor zulúm bon goríbor. Mongdo cóorot Rohingyar perecán, Mogor dhaáir zulúm. OIC dhaáir hosúr bon, Israilore Folostinor zulúm bon goríbor. Malaysiar hókumotor toiyari Bormár modde hospital bañdíbor. Turki Bangladecór boitók, Rohingyare mamala hól goríbor. Thailandor hókumotor aros Bormár hélaf militari ókkollói. Amerikar hókumotor kucíc Bormár decóittare modot goríbor. Bangladecór razdán Dhakar modde héndilla iskulla fuain, youth edde, activist edde, héndilla Molana sáf miliyana fura Bangladecór bútore aziya Rohingya edde Folostinor uore genocide edde kotole am zulúm óiya edde híinoré bon gorí zaibolla buli Bangladecór Molana sáfor dhaáik ókkole miliyana fura duniyar muúntu abas tulí Rohingyar uore óiye dé zulúmoré bon goríbolla edde héndilla sóiyi bisaroré faibolla buli hórtal goijjé dé yián zana giyé. Héndilla Myanmar Arkan State or bútore nizor hók azadiré faibolla buli Bormar zalem hókumot edde bagir dhaáir loiyana lamba thaim foijjonto defense gorí aiyé dé zibá Rohingya Freedom Fighter ARSA r Commander in Chief janab Hafez Ataullah re héndilla Bangladecór hókumotor fulicor dhaáiye gireftar gorí ziyólor modde bon gorí raikké dé híbare zoldi eri dibolla buli héndilla demonstration protest goijjé dé yiánor fuañtiyana Abu Ammar yó zoldi eri dibolla buli híbar héndilla foto loiyana banner lagai dé yián zana giyé. Yián óiye dé Dhakar report. Myanmar Arkan State or bútottún Mogor torfóttun hátiyar dóijjere dhaái Rakhine Army zibá Mogor dhaáiye Mongdo elaka uttor saidor modde héndilla ziyánore Cágontong hóde fara yiánottún sairjon Rohingyare honó hosúri sára dóri loizaiyana zulúm gorónor zoriya ekzon Rohingya mara giyé buliyó hoiyé, héntu tinzon Rohingyar aijjó honó hóbor nofar buliyó perecanir sáñte Arkan Times or modde report goijjé dé yiánor fuañtiyana. Héndilla lorai zoriya Rohingya ókkol toittá Arkanor bútore refugee fori accíl dé héndilla Rohingya ókkolore nizor farar modde wafes goilto nodedde héndilla Mongni fara de héndilla Kaiyindong hóde zaga inor modde héndilla Rohingyar gór ókkolor modde Mogor dhaáiye goliyana dahati gorí héndilla beca beci koum siyar héndilla solar battery héndilla karon sisar de héndilla góror tatta de góror modde zedún saman ókkol asé híinoré dase báñgi suri lutfat gorí loizar goijjé dé yiánor fuañtiyana héndilla Mongdo area modde asé dé Rohingyar uore beca beci zulúm óiyair buliyó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Folostin Gazar uore Israilor torfóttun lagatar modde hámla gorí decóitta ókkolore mari féledde yiánor uore 57 decór zibá OIC, Organization Islamic Cooperation or dhaáir torfóttun Turkir modde boitókot mocora goijjé dé íbar modde Turkey President Erdogan edde OIC Secretary General Mister Hussein edde héndilla ICC International Criminal Court or zimmadar Karim Khan edde héndilla Kingdom Saudi Arab or hókumotor Foreign Minister loi dó boitókot mocora goríyana Folostin Gazar uore zulúm ókkol ói aiyédde híinoré zoldi bon goríbolla de fura Arob dec miliyana mumikká lorai bon gorí zaibolla buli toiyarit loiyé. Héndilla ehónor thaimor modde Folostin Gazar modde hospitalor modde Israilor torfóttun hawai jahaz de héndilla mizail loi hámla gorí beca beci manúic mariyana luksán gorí félai dé yiánor uore Kingdom Saudi Arab or hókumotor baccá King Salman bin Abdul Aziz Al Saud edde Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salmanor hókumotor torfóttun Israilor hókumotore hosúr bon diyé. Yián óiye dé OIC report. Bormar bútore takotwar hát fuainor uore foijjonto búsal óiye dé híbar zoriya Mandalay, Naypyidaw, Sagaing edde oinno aró cóor ókkolor bútore búsalor zoriya luksán óiye dé héndilla manúic ókkolore dabai ocúd edde operation edde héndilla X-ray gorí zaibolla buli Malaysiar hókumotor torfóttun Bormar bútore hospital bandiyóna dabai ocúd goríbolla toiyarit loibo buliyó Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor Foreign Ministry hotá hoiya zimmadar Muhammad Hassanor torfóttun aziya elan goijjé dé híyanor fúañtina héndilla Malaysiar hókumotor torfóttun Bormar decóitta ókkolore lagedde héndilla dabai ocúd edde becá-becí modot gorí zaibolla Malaysiaye nize bade Bormar bútore hospital banibálla toiyarit loibo buliyó hoiyé. Aró fúañtina Bormar bútore cánti edde decóitta ókkolore basai loon zoruri buliyó hoiyé. Yián óiye dé Malaysiar report. Turkir modé boithókot mocuwara goijjé dé zibá Turkir President Erdogan lóti cúru gorí ADF, Forced Displacement International Responsibility boithókot mocuwara goijjé dé íbar modé Bangladecor Interim Government Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor Foreign Minister ó boithók íbat házir óiye dé híyanor fúañtina Myanmar Arakan State or bútottún zulum háina Bangladecor kemor bútore fori asé dé main Rohingyar mamlare hól gorí zaibolla héndilla Bangladec edde fura duniyar modé perecani asór foredde héndilla mamla yíanoré zoldi hól gorí zaibolla boithókot mocuwara goijjé dé da inor nam dóijje dé zibár modé héndilla ICMPD zibá Director General International Center Migration Policy Development zibá Mister Murat edde héndilla ACTA zibá Director Foreign Policy Research Foundation Politics Economics Social Research or dair loiyó zibá Mister Enda loiyó mocuwara gorí Rohingyar mamlare zoldi hól gorí zaibolla aros goijjé. Yián óiye dé Turkey report. Thailandor Prime Minister Mrs Shinawatra bafe ziyé hókumot gorí aiyé dé thaimor bútore Bormar Military Councilor hélaf hátiyar dóri mukabela gorí decór azad saibólla kucíc gorédde héndilla dhaikko loi military chief Min Aung Hlaing or torfóttun boithókor sáte mamlare hól gorí zaibolla buli Thailandor hókumotor furan Prime Minister Thaksin edde Thailandor Prime Minister Mrs Shinawatra torfóttun military chief Min Aung Hlaing or hañsé dorhás goijjé dé híyanor fúañtina héndilla military hélaf hátiyar dóijje dhail loi boithókot mocuwara nogorédde óile Bormar bútore hálot aró becá-becí hóraf óibo dé híyanor fúañtina decóitta ókkolor luksán óibo dé híyanor fúañtina ehónor thaimor modé Bormar bútore becá-becí perecani soledde íbar modé cántir torof mamlare hól gorí decóitta dhail loi ham gorón zoruri buliyó Thailandor torfóttun dorhás goijjé. Ar mamla híyanoré Bormar military chief Min Aung Hlaing ó mani loiyé dé híyan zana giyé. Yián óiye dé Thailand report. Amerikar President Donald Trumpor hókumotor Foreign Minister Marco torfóttun Bormar decóittalla ekkán foóila bar cúrur modé kúcir hóbor elan goijjé dé éçe bútore. Héndilla Bormar bútore zará dimokresilla decór azadolla kucíc gorí aiyé dé héndilla dhaikkolore Amerikar hókumotor President Donald Trumpe modot gorí zaibo buliyó Foreign Minister Marco torfóttun elan goijjé dé híyan ekkán Bormar decór bútore military hélaf edde héndilla dimokrasi sóiyi ókkololla buli ekkán dhoóñr bol boni aiccé dé híyanor fúañtina Amerikar hókumotoré yó Bormar decóitta ókkole becá-becí cúkuriya gán adai goijjé dé híyanor fúañti Bormar bútore wafes dimokrasi de, cánti de, decór hefazot de, Bormar decóittar fúañti hámica Amerikaye sáñt diyé na, muúmikká dimokrasi aiyé foijjonto lagatar modé modot gorát tákibo buliyó hoiyé. Héndilla aró ehónor thaimor modé Bormar bútore duk fadde héndilla maincólla yó modot foóñsaibálla toiyarit. Yián óiye dé US report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.